Amerykony na naszym miesiączku. Bo czycie, to kiejsich Amerykony ze ruskimi na przedbieżki ryli się do gwiazd, kacali do kosmosu, suli w to będzie pierwszy i dalszy. Bajslowajcie rozstoliczne rakiety, satelity, takie tam sputniki, insze flugzeugi, którymi sterowali świętego Petra i tych inszych tam na wierzchu. Wiele ostudeci z tego było, to każdy przecać boczy, no ale byli też i gryfne, szykowne fale i odo dzisiaj się wspominą, kiedy do samuśkiego rańca gawcyli mi, we ten czarno-biały telewizor i nie poradzili się doczkać, jeśli te Amerykony wylandują na tym naszym miesiączku, przyjdą ze bezuchem we gościna tego naszego majstra Twardowskiego Elinie. No i doczkaliśmy się, a było tak, 16 lipca we 69 roku startnął ci był ten amerykański Apollo 11 na srogiej rakiecie, którą mianowali Saturn V. Po paru dniach wydali z tego pierwszego dwa Amerykony ze samuśkiego rańca unos, nie w Ameryce, ginał za 4 minuty czwarto, to było, razinku wylandowali Amerykony pierwszy raz na tym miesiączku. Ludzie, co to był za teatr? Wszystko nie poradzili się doczkać, kiedy napocznie się ta diosecko transmisją z tego naszego Wojtka. Niektóre głupieloki dogawcyli się bez niego, bez łopty gruły, jeśli czegoś tam nie ujrzą, już zajrostomajte nawiedzone, zbierali się belechaj do kupy, co by pożykać za tych grzeszników, którzy na isto pombuczka szczerują. Byli takie, kiedy coś ich tam bali i ujrzeli, ale o tam nie wierza. Jeden to bali od kokota od Twardowskiego uwidział, ale go nie skorzy jego staro na łobiot uważyła. Pierwszy ślos na ten miesiączek Neil Armstrong, a zaroski za nim drugi Edwin Aldrin. Spacerowajcie oni po miesiączku do kupy i podparza, co by się nie kiołzli, nie obalili, chyba ze 2 godziny, a nie skorzy ten pierwszy powiedział, i że taki maluśki szrit człowieka, a taki srogi krok ludzkości. Ja tam nie wiem, ale u nas we Werku był ci jeden pierwszy sekretarz, który tak się festelnie radował tymi Amerykonoma, no i że oni tam wylandowali, bo to ci pewnikiem było z kuli tego, co my mieli srogie święto 22 lipca. Poradzicie, ale te łochentole wszystko na jej zajta zwyrtnąć i do dzisiaj wszystkie politykery poradzą. Co by my tam nie godali o tych Amerykonach, to tak naisto oni same nic nie poradzą, by było kopić. No ale poradzą zmałpować od inszych. Przecież wszystkie wiedzą, że na miesiączku pierwszy był nasz majster Twardowski, który dziobłowi na księżyc pitnął, kiego sam stary Lucyper łoszeredział ze tą kaczmą, kiego się Rzym mianował. Chociaż, jak godają, i oto baży mu mrot, na isto w to wierza, co ten Twardowski, to pitnął od swojej starej, od kiedy bierze się bezmać powiarka i że w starym kachloku dziobą hajcuje. Tam mocie i galantnego Karlusa Twardowskiego, i oszkliwo baba, no i dziobła Lucypera. A to i że żody, a już naisto Amerykanie nie wiedzą, jak to na tym miesiączku jest, to ino z kuli tego, co Twardowski był przeca ze Krakowa, a Galicjoki zawdy byli zowistne i ku temu szpędlikorze i pewnikiem melikowali i że jakiś ich interes albo sztant na księżycu zbajstwulują, podwil żaden się nie kapnie. A co by było jeszcze bardziej pasobliwie, to ten Twardowski zafuknął na ten księżyc na gryfnym kokocie, a nie bajstlował dupnych rakietów, z których mamy teroski, roztomajcie głupieloki tak godają, coroski żadniejsza pogoda, jakieś ich pierunowo dziura ozonowo i nie wiem, jeśli daliście pozu i że ta diosecko maszyna, na której Amerykony zakludzili się na ten miesiączek, pierskała i ciepała ogniem, choby biblikowy Eliasz na tym pombuczkowym rydwanie, na tej karze, na której wyfurnął bołci on do nieba. Oj, więc pnioków.